הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן ונמדת הגגיב הינשאו מלך קוראים ומשתחווים להמן כי כן ציווה לו המלך קומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות הימתו דברי מרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי ואת פרשתה ואת דלפון ואת הספת ואת פורת ואת הדליה ואת הרידת ואת פרשתה ואת הריסטי ואת הרידת ואת הריסטי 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 ואת